Fàilte dhuibh uile ma-thà à Uibhist a Deas, cuir fàilte air muinntir na Gàidhlig anns na h-eileanan ann an Alba agus ann an àiteachan eile feadh an t-saoghail mar a tha Canada is a' Ghearmailt is iomadh dùthaich eile. Tha sinn a' cruinneachadh airson an ìobairt a thairgsinn agus tha dùthaich uile a' cuimhneachadh air bàs ar Bhanrigh Ealasaid. Agus tha sinn a' dol a bhith a' guidhe air a son agus a' toirt air daoine smaointinn air carson a fhuair i an urram cho mòr tron dùthaich gu lèir, agus 's e sin gun robh i ceart na dòigh, agus gun robh i dìcheallach air seirbheis a thoirt do dhaoine, agus gnothaichean mar sin, 's e a bhuannaich dhi an t-urram a fhuair i. Ach tha sinn a' cuimhneachadh cuideachd fad na sgìre Laighean gun do dh'eug sagart an sgìre seo, b' e sin Dòmhnall Eòghainn, agus bha a bheatha car cruaidh aige, agus mar sin, tha e a-nis ann an rìoghachd Dhè. Ann an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Gràs ar Tighearna Ìosa Crìosda, gràdh Dhè agus co-chomann an Spioraid Naoimh gun robh daonnan maille ribh. Is maille riutsa. A pheathraichean 's a bhràithrean, dèanamaid aithreachas airson ar peacannan air chor 's gun tairg sinn an ìobairt naomh gu h-iomchaidh. Tha mi ag aideachadh do Dhia uile-chumhachdach, agus dhuibhse, a bhràithrean, gun do pheacaich mi gu trom, le smuaintean, le facal, le gnìomh agus le dearmad. Lem choire fhèin, lem choire fhèin, lem mhòr-choire fhèin. Air an adhbhar sin, tha mi a' guidhe air Naomh Moire a bha riamh na h-Òigh, air na h-ainglean agus air na naoimh uile, agus oirbhse, a bhràithrean, ùrnaigh a dhèanamh ris an Tighearna Dia air mo shon. Gun dèanadh Dia uile-chumhachdach tròcair oirnn, gum mathadh e dhuinn ar peacannan agus gun treòraicheadh e sinn chun na beatha shìorraidh. Amen. A Thighearna, dèan tròcair oirnn. A Thighearna, dèan tròcair oirnn. A Chrìosda, dèan tròcair oirnn. A Chrìosda, dèan tròcair oirnn. A Thighearna, dèan tròcair oirnn. A Thighearna, dèan tròcair oirnn. Glòir do Dhia anns na h-àrdaibh, is sìth do luchd na deagh thoil. Tha sinn gad mholadh, tha sinn gad bheannachadh, tha sinn gad adhradh, tha sinn a' toirt glòir dhut, tha sinn a' toirt buidheachas dhut, airson do mhòr-ghlòir. A Thighearna Dia, a Rìgh nèamh, a Dhia an t-Athair uile-chumhachdach, a Thighearna Ìosa Crìosda, Aon-Ghin Mhic, a Thighearna Dia, Uan Dhè, Mac an Athar, thusa a tha a' toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Thusa a tha a' toirt air falbh peacannan an t-saoghail, èist rir n-ùrnaigh. Thusa a tha nad shuidhe air deas làimh an Athar, dèan tròcair oirnn. Oir 's tusa a-mhàin a tha naomh, is tusa a-mhàin is Tighearna. Oir is tusa a-mhàin as àirde, Ìosa Crìosd, mar aon ris an Spiorad Naomh, ann an glòir Dhè an t-Athair. Amen. Dèanamaid ùrnaigh. Is ann le coibhneas agus le tròcair as motha tha thu a' nochdadh d' uile-chumhachd dhuinn, a Thighearna. Dòirt a-nuas do ghràsan nar cridheachan, air chor agus gun sir sinn do ghealltanas agus gun coisinn sinn sòlas Fhlaitheanais. Tro Ìosa Crìosd do Mhac ar Tighearna, a tha beò 's a' riaghladh maille riutsa agus leis an Spiorad Naomh, aon Dia fad shaoghal nan saoghal. Amen. Amen. A' chiad leughadh. Leughadh o leabhar an fhàidh Amos. Seo mar a tha Tighearna uile-chumhachdach ag ràdh: Mo thruaighe iadsan a tha a' cur seachad am beatha gu socair ann an Sion, agus a tha gan saoilsinn fhèin tèarainte air sliabh Shamaria, nan laighe air leapannan Ivri, agus nan sìneadh air urraidhean, agus tha iad ag ithe uainean dreud, agus laoigh a chaidh a reamhrachadh aig an fhrasach. Tha iad a' seinn ri ceòl na clàrsaich, agus coltach ri Daibhidh, tha iad a' dealbh innealan ciùil dhaibh fhèin. Tha iad ag òl fìon à cuachan mòra, agus gan ungadh le reothadh na h-ola. Ach chan eil anraidh Iòseiph a' cur cuirm sam bith orra, 's ann an adhbhar sin a bhios iad a' chiad fheadhainn a thèid fo fhògraidh às an tìr, agus an sin thig crìoch air cuirm luchd an dìomhanais. Facal an Tighearna. Taing do Dhia. Salm a' freagairt. O m' anam, thoir moladh don Tighearna. O m' anam, thoir moladh don Tighearna. 'S e an Tighearna a tha dìleas gu bràth. 'S e a bheir ceartas dhaibhsan a tha air an cumail sìos. Nach e biadh don acrach, agus saorsa don phrìosanach. O m' anam, thoir moladh don Tighearna. 'S e an Tighearna a tha a' toirt radharc don dall. 'S e a tha a' togail suas nam feadhnach a tha air an cromadh sìos. 'S e a tha a' toirt gràdh don duine a tha ceart. 'S e a tha a' gabhail cùram den ògarach. O m' anam, thoir moladh don Tighearna. Alleluia, alleluia, alleluia. Gun robh an Tighearna maille ribh. Agus maille ribhse. Leughadh den t-Soisgeul a rèir Naomh Lùcas. Aig an àm sin thuirt Ìosa ris na Pharasaich: Bha siud ann duine beartach a bha air èideadh ann an aodach rìoghail agus ann an lìon anart grinn, agus bha e ag ithe gu sultmhor a h-uile latha. Agus bha tìr dèirce bochd dom b' ainm Lasarus na laighe aig a gheata agus e làn lotan, agus bu mhiann leis e fhèin a shàsachadh leis na criomagan a bha a' tuiteam bho bhòrd an duine bheartaich. Agus bha na coin fhèin a' tighinn agus ag imrich a lotan. Agus thachair gun d' fhuair an duine bochd bàs, agus gun deach a ghiùlain leis na h-ainglean gu uchd Abraham. Fhuair an duine beartach bàs mar an ceudna, agus dh'àraicheadh e cuideachd. Thog e suas a shùilean à ifrinn agus e ann an dòrainn, agus chunnaic e Abraham fada bhuaithe agus Lasarus na uchd. Agus dh'èigh e: Athair Abraham, gabh truas rium, agus cuir Lasarus air chois gum bog e bàrr a mheur ann an uisge agus gum fuaraich e mo theanga, oir tha mi air mo phianadh anns an lasair seo. Ach thuirt Abraham ris: A mhic, cuimhnich gun d' fhuair thusa nithean math ri do bheatha, agus Lasarus nithean olca. Ach tha esan a-nis ann an sòlas, ach tha thusa ann an dòrainn. Agus a bharrachd air sin, tha doimhne mhòr air a chur eadar sinne agus sibhse, air chor agus nach eil e an comas neach sam bith ged a b' àill leis a dhol às a seo thugadsa. Agus neach eile ann comasach nach eil sam bith tighinn às a sin thugainne. An sin thuirt an duine beartach, Athair, tha mi a' guidhe ort ma-thà gun cuir thu Lasarus gu taigh m' athar, far am bheil còignear bhràithrean agam, air chor agus gun toir e comhairle dhaibh, air eagal gun tig iadsan cuideachd don àite ro-phianach seo. Fhreagair Abraham, Tha Maois agus na fàidhean aca, èistidh iad riuthasan. Ach thuirt esan, Chan e, Athair Abraham, ach ma thèid neach gan ionnsaigh bho na mairbh, nì iad aithreachas. Ach thuirt Abraham ris, Mura èist iad ri Maois agus ris na fàidhean, cha mhòr a chreideas iad ged a dh'èirich neach bho na mairbh. Soisgeul an Tighearna. Cliù dhutsa, a Chrìosda. Cluinnidh sinn am fàidh Amos a' bruidhinn gu làidir agus gu cruaidh an aghaidh na daoine beartach. Bha e a' gearain gun robh beartas mhòr anns an dùthaich aig beagan dhaoine, agus gun robh an uabhas de dhaoine gu math feumach agus nach robh iad idir ga cuideachadh. Agus gum faiceadh sinn na daoine beartach a bha sin le taighean mòra is bòrd agus a h-uile seòrsa le ithe agus le òl air a' bhòrd. Agus cuideachd leapannan mòra comhartach. Agus Amos, 's e duine car bochd a bh' ann fhèin cibe. Agus bha e a' faicinn gun robh e fhèin ag obair gu trom airson barrachd airgid a chur am pòcaid an duine beartach aig a bheil an duaineachas aige. Agus cha robh e toilichte leis a sin. Nuair a tha sinn a' tionndadh chun an t-soisgeil an latha an-diugh, chì sinn gun robh Ìosa a' cur taic le rud a thuirt Amos. Agus bha e ag bruidhinn mun duine bhochd a bha seo, agus lotan mòr air, acras mòr air, agus an uair sin bha duine beartach a h-uile seòrsa dhen bhiadh a b' fheàrr air an t-saoghal aige air a' bhòrd, ach cha toireadh e criomag seachad do Lasarus bochd. Agus cha robh sin ceart. An uair sin chluinn sinn gun do bhàsaich an dithis aca. Ach bha an duine bochd, bha e shuas anns na Flaitheas. Ach Lasarus, bha e shìos am measg teintean iarainn, agus cha robh e a' còrdadh idir leis. A-nis, dè th' againn, dè an leasan a dh'fheumas sinn a thoirt à lèintean an latha an-diugh? Tha mi a' toirt dhuibh stòiridh bheag. Bha Cardinal George, 's e an t-ainm a bh' air, a chreid mi, bha e na Àrd-Easbaig air Chicago. Agus aon uair sa bhliadhna bhiodh e a' toirt cuireadh dha na daoine beartach ann an Chicago tighinn mun cuairt gu dìnnear, ach cha bhiodh iad a' cuideachadh na daoine bochda agus a' cuideachadh a' pharaiste. Agus aig a' chuirm a bh' ann, bhiodh e an uair sin a' bruidhinn riutha, agus 's e rud a thuirt e, tha feum mòr aig na daoine bochda air an airgead a tha sibh fhèin a' toirt seachad dhaibh. Ach tha feum mòr agaibhse air na daoine bochda. Ach a' cumail a-mach à teintean iarainn sibh. Agus bidh sibh ag ràdh, cho, tha e a' bruidhinn sin air. a chuairt. Agus bha smaoineachadh sin dà uair, nach fhaic sinn gur bha e gu math coltach ris an rud a thuirt Ìosa fhèin anns an t-soisgeul. Agus an teagasg a tha a' dol seachad, 's e gum bu chòir dhuinn an saoghal a riaghladh ann an dòigh, agus gum biodh maitheas an t-saoghail a' ruighinn air a h-uile duine. Chan e idir air a' bheagan aig a bheil tòrr mhòr, agus an tòrr mhòr aig a bheil a' bheagan. Tha sinne ann an dùthaich bhochd, ach feumaidh sinn daonnan a bhith cuideachail leis na dùthchannan bochda tron t-saoghal gu lèir. Tha e mar fhiachaibh oirnn mar Chrìosdaidhean. Agus tachraidh tubaistean uabhasach doirbh thall 's a-bhos, gu h-àraid ann an Afraga, is chì sinn an-dràsta ann am Pakistan. Agus an urrainn dhuinn dìreach coimhead air sin sgràth? Tha e sin a' cur feum. Ach anns a h-uile àite no suidheachadh as urrainn dhuinn, bu chòir dhuinn le brosnachadh gràsan Dhè agus ar creideamh cuideachadh a dhèanamh. Ach feumaidh sinn daonnan sin a sgiorradh dhan dachaigh, no a sgiorradh dhuinn fhìn. Agus an soisgeul dhen latha an-diugh, tha e a' cur mar chuimhne, bu chòir dhuinn sùil gheur a bhith againn air dè tha tachairt mun cuairt, agus a' coimhead dè 's urrainn dhòmhsa a dhèanamh airson beagan cuideachaidh a thoirt dhan fheadhainn a tha feumach air cuideachadh. Chan eil sinn a-mhàin a' cur seachad ar beatha airson gum bi sinn fhìn cho comhartach agus 's a ghabhas a' bhith agus gun do smaointinn air daoine eile. Feumaidh sinn daonnan, mar a thuirt mi, sùil gheur a bhith againn air càit a bheil feum air cuideachadh agus a bhith deiseil airson cuideachadh. Feumaidh mi ràdh gu bheil, tro na h-eileanan, gu bheil daoine uabhasach còir air cuideachadh a dhèanamh, agus tha fios agamsa, bha mi ag obair measg daoine bochda iomadach bliadhna, tro iomadach bliadhna, agus 's e cuideachadh a fhuair mi an seo, 's e chuidich mise gu faochadh a thoirt dhaibh agus pròiseacan a chur air aghaidh. Agus gun an cuideachadh sin a bhith air a bhith comasach air sin a dhèanamh. Agus chunnaic mi cuideachd gu tric, 's e na daoine a bha a' fàs suas, 's iad a bu chòire agus a dhèanadh barrachd cuideachaidh. Agus feadhainn a bha a' tuarastal a-mach agus a' dol dhachaigh, cha robh iad cho smaoineachail idir air daoine eile, ach ciamar a chuireadh iad barrachd airgid nam pòcaid fhèin. Chan e sin idir rud a tha an creideamh a' cur mar chuimhne. Agus tha cuimhne agam aig aon pharaiste agus bha iad a' dèanamh cruinneachadh airson bochdainn feadh an t-saoghail agus bha preit ann a shin. Agus bha daoine a' dol seachad 's a' cur airgead ann. Agus chunnaic mi duine, fear seo, agus bha fhios agam gun robh tuarastal math aige. Agus ghabh e seachad. Agus thuirt mise ris, "Am faca tu idir am plate a bha siud?" Agus thuirt e, "Ò, chunnaic, ach chuir e fhèin rudeigin ann." Bha e a' bruidhinn air a mhàthair. Ach 's ann a bha an t-uallach air fhèin sin a dhèanamh. Agus de leasan gu math cruaidh a fhuair sinn ann an dèidh an latha an-diugh, ach cha dùisgeamaid, ach cha bhitheamaid deiseil agus smaoineachail daonnan air daoine eile. Tha sinn a' toirt taing do Dhia gun ann mar sin a tha an cultar an dòigh-beatha aig daoine seo, chan e a-mhàin a' coimhead às an dèidh fhèin, ach cuideachd a' coimhead às dèidh nan nàbaidhean agus feumalachd an àite, 's tha daoine math airson sin a dhèanamh. Agus tha lèine an latha an-diugh a' brosnachadh dhaoine a bhith daonnan smaoineachail agus taing a thoirt do Dhia gu bheil an comas aca air cuideachadh dhaoine eile, tha sin toileach inntinne dhaibh le bhith cuideachadh daoine eile. Cuideachd rud eile, na deannan dhaoine nach gabh le cuideachadh. Tha iad a' smaoineachadh gu bheil e a' cur sìos orra ma gheibh iad tairgsinn do chuideachadh. Chan eil. Ann an dòigh sam bith, agus tha e a' toirt comas do dhaoine eile an cuideachadh. Agus mar sin, chì sinn mar a bha e agus mar a tha Ìosa a' cur mar choinneamh, bhith faiceallach dè 's urrainn dhuinn a dhèanamh airson beatha dhaoine a tha fulang no a tha ro bhochd a chuideachadh agus saoghal na b' fheàrr a stèidheachadh. Amen. Rud math a th' ann daonnan, às dèidh an t-searmain, bidh daoine a' briseadh a-mach ann an deagh Ghàidhlig, ann an Gàidhlig. Tha iad cho toilichte gu bheil siud seachad air. Seadh a-nis, tha sinn aig, aidichidh sinn ar Creud. Tha mi a' creidsinn ann an aon Dia, an t-Athair uile-chumhachdach, Cruthadair nèimh agus talmhainn, Cruthadair gach nì, follaiseach agus neo-fhollaiseach. Tha mi a' creidsinn ann an aon Tighearna Ìosa Crìosda, Aon-ghin Mac Dhè, a rugadh bhon Athair ro gach linn, Dia bho Dhia, solas bho sholas, fìor Dhia bho fhìor Dhia, ginte chan ann dèante, aon ann an susbaint leis an Athair, agus troimhe-san rinneadh gach nì. Thàinig e a-nuas às na flaitheas air ar son-ne clann daoine, agus gus ar sàbhaladh, ghabh e colann daonda den Òigh Moire le cumhachd an Spioraid Naoimh, agus rinneadh e na dhuine. Air ar son-ne cuideachd fo Phontius Pilat, cheusadh e, dh'fhuiling e bàs agus thìodhlaiceadh e. Dh'èirich e an treas là bho na mairbh, agus na shuidhe deas làimh an Athar. Tha mi a' creidsinn anns an Spiorad Naomh, Tighearna agus Tabhartair na beatha, a tha a' tighinn bhon Athair agus bhon Mhac, a tha ag adhradh 's a' glòrachadh maille ris an Athair agus ris a' Mhac. B' esan a labhair tro na fàidhean. Tha mi a' creidsinn ann an aon Eaglais naomh Chaitligeach agus Abstolach. Tha mi ag aidmheil aon bhaisteadh gu mathanas pheacannan, agus tha mo shùil air aiseirigh nam marbh agus air beatha an t-saoghail ri tighinn. Amen. Chì mi Ailean air an altair, 's anns a' chailis chì mi fìon. Bidh iad air an tionndadh às gu fìor chorp is fìor fhuil Chrìosd. Nì mo chridhe faighinn smàl, 's lìonmhor m' anam riamh. Ach mas àill leat nì dhomh glanadh, chionn tha an comas agad fìos. A Dhia na tròcair, gabh ris an ìobairt a tha sinn gu hiriosal a' tairgsinn, agus deònaich gum bi i na uaran dhuinn anns an tarraing sinn do bheannachd agus do ghràsan, tro tro Ìosa Crìosd do Mhac, ar Tighearna. Amen. Gun robh an Tighearna maille ribh. Agus maille riut. Togaibh ur cridheachan. Thog sinn ris an Tighearna. Thugamaid buidheachas don Tighearna ar Dia. Tha sin iomchaidh agus ceart. Gu fìrinneach tha e iomchaidh agus ceart, freagarrach agus gu sàbhaladh dhuinn, gun tugamaid aig gach àm agus anns gach àite taing dhutsa, a Thighearna naoimh, Athair uile-chumhachdaich, a Dhè shìorraidh, tro Chrìosd ar Tighearna. Is esan am Facal tron do chruthaich thu gach nì, is esan ar Slànaighear a chuir thu thugainn gus ar sàbhaladh. Le cumhachd an Spioraid Naoimh, ghabh e colann daonna agus rugadh e le Moire Òigh. Air ar son-ne shìn e a làmhan air a' chrann-cheusaidh, thug e buaidh air a' bhàs, agus rinn e follaiseach dhuinn glòir na h-aiseirigh. Uime sin, leis na h-ainglean agus leis na naoimh uile, tha sinn a' seinn do chliù agus ag ràdh. Is naomh, naomh, naomh thu, a Thighearna Dhia nan sluagh, tha nèamh is talamh làn ded mhòralachd agus ded ghlòir. Moladh do Dhia anns na h-àrdaibh, is beannaichte esan a tha a' tighinn ann an ainm an Tighearna, moladh do Dhia anns na h-àrdaibh. A Thighearna Dia, is tusa a-mhàin a tha uile naomh, is tu a-mhàin am fuaran na naomhachd. Air an adhbhar sin, tha sinn a' guidhe ort thu beannachd an Spioraid Naoimh a chur a-nuas air an tabhartas seo, air chor 's gum bi e air a thionndadh air ar son-ne gu corp agus gu fuil ar Tighearna Ìosa Crìosd. Dh'fhuiling esan a phàis le dheòin, agus mun deach an uair suas gu bhith air a cheusadh, ghabh e aran na làmhan naomh agus a' toirt taing dhut, bhris e e, agus thug e dha dheisciobail e ag ràdh: Gabhaibh agus ithibh uile dheth seo, oir is e seo mo chorp-sa air a liubhairt air ur son. Air an dòigh cheudna, an dèidh na suipearach, ghabh e a' chailis na làmhan naomh agus a-rithist a' toirt taing dhut, thug e dha dheisciobail e ag ràdh: Gabhaibh agus òlaibh uile dhith, oir is e seo cailis mo chuid fala, fuil an tiomnaidh nuaidh agus shìorraidh, a dhòirtear air ur son-se agus air son mhòran gu mathanas pheacannan. Dèanaibh seo mar chuimhneachan ormsa. Rùn-dìomhair a' chreidimh. Mo Thighearna agus mo Dhia. Uime sin, a Thighearna, tha sinn a' dèanamh cuimhne air bàs agus aiseirigh do Mhic. Tha sinn a' tairgsinn dhut aran na beatha agus cailis an t-sàbhalaidh, agus tha sinn a' toirt taing dhut a chionn 's gu bheil thu gar cunntas airidh air a bhith an làthair seo gus seirbheis a thoirt dhuinn. Tha sinn gu h-iriosal a' guidhe gum bi sinne a' gabhail pàirt ann an ìobairt cuirp agus fuil Chrìosda, air ar co-cheangal mar aon le gràdh an Spioraid Naoimh. Bi cuimhneach, a Thighearna, air d' Eaglais anns gach ceàrn den t-saoghal, deònaich gun soirbhich i ann an carthannachd, còmhla ri ar Pàpa Proinsias, ar n-Easbaig Brian, agus leis a' chlèir gu lèir. Bi cuimhneach cuideachd air ar bràithrean a leig a' bheatha seo ann an dùil ri aiseirigh ghlòrmhor. Bi cuimhneach air na mairbh uile, agus nad bhàidh far an do stog solas do ghlòrach. Agus tha sinn a' guidhe ort gun dèan thu tròcair oirnn fhìn, air chor 's gun sealbhaich sinn a' bheatha shìorraidh, maille ris an Òigh Moire Màthair Dhè, ri cèile beannaichte Iòsaph, leis na naoimh ostail, agus leis na naoimh uile a rinn do thoil anns a' bheatha seo. Deònaich gun toir sinn còmhla riuthasan moladh agus cliù dhut fad na sìorraidheachd, tro Ìosa Crìosd do Mhac ar Tighearna, a tha beò 's a' riaghladh maille riut agus leis an Spiorad Naomh, aon Dia fad shaoghal nan saoghal. Amen. Troimhe-san agus maille ris-san agus annsan, tha dhutsa, a Dhia an t-Athair uile-chumhachdach, mar aon leis an Spiorad Naomh, gach onair agus glòir fad shaoghal nan saoghal. Amen. Bhon a fhuair sinn e mar theagasg agus mar àithne ar Slànaighear, gabhaidh sinn a dhànadh is a ràdh: Ar n-Athair a tha air nèamh, gu naomhaichear t' ainm, gun tigeadh do rìoghachd, gun dèanar do thoil air talamh mar a thathas ga dhèanamh air nèamh. Thoir dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, maith dhuinn ar fiachan mar a mhaitheas sinn do bheatha. 'S na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn bhon olc. Saor sinn, tha sinn a' guidhe ort, a Thighearna, bho gach olc. Thoir dhuinn sìth nar làithean agus nad thròcair, deònaich gum bi sinn daonnan saor bho pheacadh agus tèarainte bho gach imcheist, fhad 's a tha sinn a' feitheamh le dòchas agus le aoibhneas ri tighinn ar Slànaighear Ìosa Crìosd. Oir is leatsa an rìoghachd, cumhachd agus glòir, fad shaoghal nan saoghal. A Thighearna Ìosa Crìosd, thuirt thu ris. Saor sinn, tha sinn a' guidhe ort, a Thighearna, bho gach olc, thoir dhuinn sìth nar làithean agus nad thròcair, deònaich gum bi sinn daonnan saor bho pheacadh agus tèarainte bho gach imcheist, fhad 's a tha sinn a' feitheamh le dòchas agus le aoibhneas ri tighinn ar Slànaighear Ìosa Crìosd. A Thighearna Ìosa Crìosd, thuirt thu rid abstoil, sìth tha mi a' fàgail agaibh, mo shìth tha mi a' toirt dhuibh. Na amhairc oirnn ar peacannan ach seall air creideamh d' eaglaise, agus deònaich dhi sìth agus aonachd a rèir do thoil, thusa a tha beò 's a' riaghladh fad shaoghal nan saoghal. Amen. Sìth an Tighearna gu robh daonnan maille ribh. Agus maille ribhse. Agus bidh sinn a' dèanamh ùrnaigh gum bi sìth air an stèidheachadh anns an Ukraine agus cuideachd ann an Russia agus ann an dùthchannan ann an Afraga far a bheil strì agus còmhstri bho bhliadhna gu bliadhna. Uain Dhè a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Uain Dhè a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, dèan tròcair oirnn. Uain Dhè a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, thoir sìth. Seall Uan Dhè, seall esan a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail. Is beannaichte iadsan a fhuair cuireadh gu suipear an Tighearna. A Thighearna, chan airidh mise gun tig thu a-steach fom àrmainn. Abair am facal a-mhàin 's bidh m' anam saor. Corp Chrìosda. Corp Chrìosda. Corp Chrìosda. O Ìosa, bidh an-còmhnaidh air m' aire gach uair. Mo chobhair, mo chridhe, mo bheatha, mo dhuais, bidh rium an do-chòmhlan, nam inntinn a ghràidh. Is treòraich mo cheumann leibh fad do rathad. As d' aonais, o Ìosa, mo bheatha gun stad. As d' aonais, o Ìosa, tha m' amharc gun ghrean. As d' aonais, o Ìosa, mo ghnìomhan gun fheum. O soillsich mo reòitean le lòchran do chridhe. O Ìosa, mo shlànaighear, na fàg mi son uair. Nad reul mi gu deàrrsach an sgàthan mo smuain, 's tu m' acair 's ad shàbhailt bho dhàmhadh gun stuair. Mo shìdean, mo chompàs, mo chompanach buan. Dèanamaid ùrnaigh. Leugh sinn, a Thighearna, a thaobh anam agus colainn, tron tràth-bheat naomh a ghabh sinn, agus bhon a tha sinn a' dèanamh cuimhne air bàs Chrìosd anns an fhearann, agus a' gabhail pàirt na fhulangas, deònaich gum bi co-phàirt againn mar an ceudna na ghlòir. Tro Chrìosd ar Tighearna, a tha beò 's a' riaghladh maille riut agus leis an Spiorad Naomh, aon Dia fad shaoghal nan saoghal. Amen.